Ayo yang di sini ayo. Ayo semuanya. Ayo semuanya keluar dari mulut, semuanya keluar dari mulut. Ayo dengan di sini. Dengan di sini. Ayo semuanya. Ayo. Ayo lewat mulut. Ayo bismillah. Ayo. Iya. Udah lama di sini? Saya tinggal di belakang sebenarnya. Di tanah kosong sana. Oh gitu. Kalau di Ciputat dari Iya. Sampai ya. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وسلم Dipegang doang. Hah? Ini apa nih? Aduh. Pegangan apa mas? Hah? Udah di siapa nih? Udah di siapa itu mas? Ini banyak banget isinya. Tahun 2006 kalau nggak salah udah saya buang gila lupa. Barangnya Tahun 2006 kalau nggak salah udah saya buang gila lupa. barangnya dibuang, Cina masih ikut mas. Badan kecil Pak. Itu kepercayaan diri. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim alif la ilaha illallah. Nah ini kalau ada ini hitam kebakar ini mas. Alif lam mim Allah la ilaha illallah. Alif lam mim. Semuanya. Masnya ini ingin kalian keluar semuanya ya. Semuanya. Masnya ingin seluruh kodam-kodam yang di dalam badan semuanya keluar ya. Ayo boleh silakan keluar lewat mulut boleh. Ayo silakan. Ini badannya mau dibersihin ya. Insyaallah ya. Semuanya keluar lewat mulut boleh. Ayo silakan. Ayo silakan. Semua. Plastik. Ayo. Plastik Pak, plastik. Ayo semuanya. Ayo semuanya.
Ayo semuanya, ayo. Ayo semuanya keluar, ayo. Ayo, insyaallah, insyaallah. Ayo, ini emasnya ingin putus hubungan dengan kalian semua. Ayo, ya. Semuanya, jin-jin kodam-kodam yang dalam perut, semuanya keluar dengan izin Allah. Ayo. Semuanya keluar dengan izin Allah, semuanya. Semuanya, ayo. Ayo, yang di sini, ayo. Ayo semuanya, ayo. Ayo keluar lewat mulut semuanya. Ayo semuanya. Ayo, ayo semuanya. Semuanya. Keluar lewat mulut, ayo semuanya. Insyaallah ya. Lewat mulut ya. Ayo lewat mulut yuk. Ayo semuanya. Ayo semuanya yang di leher nih, ayo semuanya. Semuanya, ayo, semuanya. Semuanya, ayo. Ayo jangan ditahan, keluar semuanya, ayo. Ajak teman-teman yang lain, ayo. Semuanya. Ayo yang di leher nih. Ayo semuanya. Ayo. Semuanya. Ya, insyaallah ya. Ayo, semuanya keluar, ayo. Alif lam mim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Alif lam mim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Semuanya keluar, ayo dengan izin Allah, semuanya keluar lewat mulut semuanya, ayo. Ayo semuanya yang bikin batuk semuanya, ayo kalian semuanya keluar tuh, ayo yang di sini, ayo semuanya, ayo keluar mulut, semuanya keluar lewat mulut, ayo dengan izin Allah, ayo semuanya, ayo lewat mulut, ayo Bismillah, ayo izin, ayo dengan izin Allah semuanya keluar lewat mulut, ayo silakan. Ini badan masnya mau dibersihin, ya. Insyaallah ya. Semuanya, teman-teman mau diajak keluar semuanya. Semuanya, ayo, silakan. Silakan keluar lewat mulut, ayo. Ayo silakan, keluar sendiri lewat mulut. Ayo pamit, insyaallah. Pamit ya. Ayo, insyaallah. Pamit, ayo. Alif lam mim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Alif lam mim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Alif lam mim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Alif lam mim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Alif lam mim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Alif lam mim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Alif lam mim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Ayo semuanya lewat mulut, semuanya kepada mulut semuanya. Ayo. Alif lam mim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Alif lam mim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Alif lam mim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Ayo semuanya keluar lewat mulut yuk. Aduh.
Ya, semuanya keluar ya, semuanya keluar dari izin Allah, semuanya keluar. Kenapa nih? Udah lama di sini ya? Udah lama di sini ya? Insyaallah ya, keluar ya dengan izin Allah ya. Pamit ya, insyaallah ya. Ayo semuanya yang lama udah di sini ya, semuanya ya. Ya, ini masih ingin berpisah sama kalian ya. Ya. Ya, ayo insyaallah. Ya, pamit baik-baik ya. Insyaallah, yuk. Ini masnya pengen sembuh nih. Ya. Insyaallah ya. Ayo. Insyaallah ya. Ayo. Pamit ya. Ini masnya pengen berobat. Ya, pengen gak ada hubungan dengan makhluk-makhluk yang lain lagi ya. Ayo, insyaallah. Ya. Ayo semuanya ya, pamit ya. Insyaallah ya. Pamit ya. Insyaallah ya. Ayo, yang yang macan barang apa, Mas? Badui Pak. Jadi Sama punya dua. Cuma dulu saya udah saya balikin. kalau barangnya iya, tapi kalau isi kodamnya itu masih itu. Itu nanti gini Mas.